Nah, niko. Kan nomor pas nah. Pas, pas di kaki apak ko, Pak. Iko ciek, Pak, yo. Ndak usah, Pak. Awak lah tampak dek, lah bayangan dek awak tu. Pas, pas ko, pas. Yo, Pak paso-paso no makai tu urang rumah. Takuik apak pulang beko. Yo, bapokok wak gitu, wak kecek en tadi ko ni. Eh, baru ni mangaleh ko. Yo, lah capek kali ni. Iyo, ni minta pitih ni. Sabalah-sabalah je sepatu. Takicuah dah mah. Ndak takicuah ge udah tu, bisuak udah kan kamari liak. Bawa lah iko jaleh lu. Bisuak kamari wak liak. Tu 200 jadi hargo. Ndak baa doh. Nyo sabalah 50. Tapi 50 ribu. Eh, wak ka basaok lai. Wak ka pai masajik ah. Bisuak tu udah baliak kamari yo. Pai salo dah lu. Iyolah, eh. Sepatu, Pak. Iyo, ko mancari-cari sepatu. Rancak, rumah, Wak. Oh, tu urang rumah. Carilah sepatu apo sandal? Sepatu. Oh, sepatu carilah. Urang jantan urang rumah apak, Pak? Hah? Kan tu jantan batino, Pak? Itu jantan tu, Pak. Yo, Pak paso-paso no makai tu urang rumah. Takuik apak pulang beko. Koncak. Ko nan merah ko. Koncak. Ko. Ko warnanyo, apo se warnanyo? Ko banyak warnanyo. Ko. Doh lo. Ah, nan abu-abu. Abu-abu baru doh lo ko. Abu kalasok. Ijo kunyik ado? Ndak ado doh kunyik, lah bacabuik lah doh. Ndak nan putiah lah cobok bidan ko ha. Ha, encak. Urang rumah awak itam. Ah, ndak masalah dah tu kan, tumihnyo lah itam tu. Nan merah tu rancak nah, enggak mencilek. Enggak anu lah, enggak. Nan kuniang. Ah, iyo. Anak ambiak se lah duo warna tu. Ah, kini kuniang, bisuak merah nyo pakai di urang rumah. Ambiak se lah kaduo tu. Kalau harago bara ni? Harago 50. 50? Iyo, baobral sajo lah nah. Ini ndak bisa tantang rago doh, Pak. Langang pasa kini. Eh, 50 baru kok mahal. Udah buek sorang, ndak ka salasai dek awak agak 3 tahun tu. Nomor berapa? Nomornyo 39. Nomor berapa, Kai? 45. 45? Iyo. Deh, lu bakandak nomor 45. Gadang dari apak urang rumah nah, ya. Kaki ngenuk, ya. Aduh, ka mano badok kok kaki ngenuk nan gadang nomor bacari? Kambang jari, eh. Oh, kambang. Oh, berarti biaso malunyah urang rumah apak di kampuang nah, ya? Indak nyo, dokter. Oh, dokter. Aku rancak kalau untuak dokter, kuah. Kuah nan ragi-ragi, kuah. Ah, bantuak ragi rimau Sumatera rancak, ah. Iyo. Ah, itulah. Aku nomor, anu, nomor minta delete tu, nah. Nomor iko salah. Kalau ndak pas buko, bisa tukai lah, nah. Iko nah, ya, awak bisuak ndak buka, dah bulan bisuak buka. Ah, ndak ka beko, ndak kangkang sinyo kok mamakai bisuak. Pas kok, ya. Iyolah, iyolah. Oh, ko banyak. Iko, ko banyak. Ko banyak pilihan ko. Ah, ko. Nan ba mude. Ko. Ah, ko nan rancak, ah. Ah, nan runciang cuma muncuang apak ko rancak, Pak. Pas. Samo runciang, runciang, muncuang apak lah. Mau apak ya? Jan tasingguang lah, Pak, dek kato-kato awak. Ko awak sanang bercanda urang, Pak. Iya. Awak urang Padang, Pak. Padang awak, Solok, Muaro Paneh. Nan samo, baobral juo ni? Baobral juo nah, 50 nah. Iyo. Kalau ambiak duo pasang tu, bara ini? Ambiak, kalau ambiak duo, 100. Duo 100? Iyo, duo 100. Ambiaklah, ambiak duo ni. Ambiak duo, ah, iyo, kecek yo. Iyo. Nah, nah, iyo. Nah, niko. Kan nomor pas nah. Pas, pas di kaki apak ko, Pak. Iko cek, Pak, yo? Ndak usah, Pak. Awak lah tampak dek, lah bayangan dek awak tu. Pas, pas ko, pas. Awak lah biaso, Pak. Lah tantu dek awak ukuran kaki urang tu, nan kaciak, nan gadang. Tantu dek awak. Oh, ndak. Ndak. Kalau salah nomornyo, Apak rugi, awak rugi lo, Pak. Samo-samo rugi, Pak. Yo, Pak. Makasih, Pak, ya. Yo, makasih, Ni. Eh, bayia lo, Pak. Oh, iyo. Alun babayia lo doh, Pak. Itu panyakik kalau lah. Iyo. Ndak ado nan perai kini doh, Pak. Bali 50 ni. Ndak usah, yo, 100. Duo, duo 100. Yo. Ah, duo 100. Ah, ya. Ya, terima kasih, Pak, ah. Kasih banyak, Pak. Yo. Yo. Bisuak kalau ndak pas, awak tuka ni, yo. Ah, bulan muko buka, Pak. Ya. Buliah tuka liak. Ya. Terima kasih banyak, Pak, ya. Ayo, makasih banyak, Pak. Malu, malu. Wah, aku ni gua. Malu. Hei. Hei. Oh, iyo, iyo, iyo. Ba, ba, ba. Eh, ba ko? Ni alu-alu cakak awak je ni, ya. Bacakak ba ko? Baso sabalah-sabalah, sepatu bali. Tapi lah sudah wak kecekan tadi dah. Nah, bali betul ni. Sabalah-sabalah. Dah, awak ndak jadi tu. Awak ndak jadi tu. Ndak bisa tu balik-balik piti tu dah. Ko gak sapakan ko cakak siap je bini tadi mah. Iyo, iyo. Ndak lamo dah ni. Ni baru ni. Sabalah-sabalah tarompa ndak bisa dipakai, dia nyo galan wak di kawan wak tadi. Gadang sabalah, panjang sabalah, kaki wak kalua, tumik wak saparo, baru ni deh. Bali salah pitih wak ni. Deh, tapi kan lah ado bapokok wak gi tadi tu ni, wak kecek kan tadi ko ni. Eh, baru ni mangaleh ko. Dia lah ka capek kayo ni. Iyo, ni minta pitih ni. Lamo ni ko. Ah, lamo urang. Eh, baa. Urang mau kawak masuak tarompa padusi ciek, laki-laki ciek sepatu ah. Eh, lamo. Eh, ya Allah. Wow, ni ko mangaleh ko. Bali tarompa tadi sabalah-sabalah. Anjing tu nak mangaleh. Eh, ndak doh, ndak doh lah. Oh, minta pitih, ya. Mangaleh, bali pitih, Cek. Apo tadi ni? Bali pitih ni. Minta pitih, ya. Ndak bisa doh, dah. Ndak bisa doh, palari awak tadi tu, ndak bisa doh. Kan awak jua tadi, awak mode itu tadi. Tapi janjinyo ni kan sabalah-sabalah, itu beda-beda. Iyo, kalau kecekan sabalah-sabalah, ndak bisa. Ndak bali salah pitih. Ndak bisa doh, ndak bisa, ndak bali pitih ni. Ndak bisa doh. Awak itu palari awak tadi tu nah, makonyo tu awak gi nah. Ndak bisa doh. Ndak bisa doh. Sabalah-sabalah ni jua sepatu, ba lo. Ndak bisa doh. Kau ndak, den punyo barang. Ndak.